Bormar mazé amir sáb ókkol tobligor ham goittó, óde óde eçé morkos dóri felaiyé. Morkos yían fai Arkan foórai felaiyé. Morkos no goittó foiddó no, dinor ham ó goró, dec faibar bebosta yó goró, sodori bebosta yó goró, dec loibolla ekkán bebosta goró. Ulamaye keram ókkol mosóitor mehrab fai, modarasar mazé sit fai, Arkan foórai felaiyé. Arkanor honó nam zikir nái. Zargánte modarasa zetó dhoóñr gorí fare, zetó cúndor gorí fare. Modarasa no goittó hoiddé no, Arkanoré no foóraito hoiddé, Arkan yían búli felaiyós de óile, muúmikka zodi 10 bosór, 5 bosóror bútore, 30 bosóror bútore Arkan yían no fos de óile, Ruáingga koumor nam duniyaittú miti zaiboi ya. Loi zargói de no né? Keneda, Ostréliya, Amerika, loi zargói. Loi zadde manúic unoré hon zagat rakér, keéne rakér, keéne solér? Onora beggúnottú zana asé. Bormar mazé ze ze ham goittó, te hamot lagi giyé goi. Beinna óile saiyó na, dó loi, hañsi loi, fóñça loi, neéle de lain dóri, ki goríbolla? Geramot ze ham goríbolla. Zará ham goittó Bormat, te ham dóri felaiyé, duan goittó de te duan dóri felaiyé. Tobligor ham goittó de te toblig dóri felaiyé. Talimor ham goittó de ulamaye keram ókkol mosóit modarasa dóri felaiyé. Mastor ókkole praivet dóri felaiyé. Arkan hone loibo? Añárar zibon, añárar nati futir zibon, añárar uçédde nosolor zibon, endilla gulamiyotot zaiboi de né, kempot zaiboi de né? Allah añára beggúnoré nizor decór rait loi zaibolla, beggúnor ekmot ói sinta bábona goríbolla toufik nosib formók. Uggúa koum, uggúa manúic duniyair mazé zibon goitté, cántir zibon, izzotor zibon, oinno duniyair maincé zeilla gorér, oinno decór maincé zeilla gorér, tinnán cis manúic íbattú dorhar. Ek lombóror mazé din, dui lombóror mazé dec, tin lombóror mazé uggúa koum mili táka, ettefakul koum. Ekkánottu ekkán dorhar. Hóde din kiyá lager? Zai mari loi félaiyum de na, loi no faribí. Beggúnottú uggúa kadere mutolak asé. Híbaye tuáñre dec sáraiyé diyó ene no, dec dibo diyó ene no. Añárattú dec sáriya foijjé de yián ki ene ene agiyé goi de né no? Ede yaró 100 bosór agottú dec edi diya fore de, endilla kessú bebosta, endilla kessú pozicon, endilla kessú moukef boni boni aiccé. Añára no banaileyó sorkare banaiyé. Ek lombóror mazé elómor zibá niki rasta accíl íba bon gorí félaiyé. Ki banaitó saiyé de? Añdá banaitó saiyé. Ditiyo lombóror mazé oinno develop óiye de decóttu honó manúic goliyóre Ruáinggare kessú knowledge, buddí, siyasot dibálla honó manúic golitó no de. Ki banai félaiyé de? Nofang banai félaiyé. Ruáinggare honó báca, Ingilíc hoó, Bormís hoó, Arobi hoó, cíkito no de. Ki banai félaiyé de? Buk banai félaiyé. Fonná foitto no di, añdá banai félaiyé. Baáror honó digiri ola, doktor wagaira ókkol goríyore, duat ókkol goríyore, goríballa mouka no de. Nofang banai félaiyé. Honó báca cíkito no de, buk banai félaiyé. Zibá nofang ó, buk ó, añdá yó, e tinnán musibot, e tinnán ruk zar bútore asé, íbar sombonde Allah ki hoór? Alif lam mim onora foittá duwa, summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Allah hoódde añdá, nofang, buk. Endilla uggúa zodi manúic bifotor mazé foille, honikka zulum gorédde óile, manúic íba zalemor zulumottú basibálla honó foddoti asé né? Honó bebosta óibo né? Noóibo. Suk tákito honó boitta kussá mussí di soge sai rasta bái duñr di faittó. Rasta bái duñr dibálla rasta no dekér, suk nái. Zodi buk no óito, keskesai faittó, horikkare dhahai faittó. Awaz di dhoóñr gorí keskesaile bicí bifotor mazé foijjé, en tháriyoré manúic ókkol uzaitó, taré súrai loitó. Awaz nái, buk. Yárfore no fang. Homaz hom han tákile acefacé hono honikka mater né, lorer sorer né, íkka uggúa manúic zaf di fare. Zaf dile one ite duñri dari aiyóre ki keén óiye de uggúa hotábattára hoitó. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. Manúic íba añdáiyo, no fango, buk, فهم لا يرجعون، أي لا يرجعون من العذاب. Azabottú bek aitó sailé, yían bad di, yíanottú raháyi loiyóre, bek aitó sailé honótte ai no faribó. Añárar uggúa endilla koum banaibálla tará bebosta loiyé, añára dóde beggún zalor mazé bazi giyé goi. Bazi lasottú ki óiye, añára añdáiyo, no fango, buko, maille añdá de dáibolla rasta nái. Maille keskesaibólla, duniyaré buzáibolla báca nái. Ruáingga hotá ki buzér né te? Ó bazi, añáre maredde. No buzé. Ei tinnán bifodor harone aziya zulumottún raháyi óibolla honó bebosta nái. Aijjó añára zulumot, Arkanot asé de iín, ehóno zulumot. Kempot asé de iín, ítara arek ocánti. Baáire asé de iín arek ocánti. Zará oinno decór mazé giyé goi, gulami gorédde. Onor fua zibá onolla mace 30,000 thiañ dóre thiañ der. Íte siyaror mazé tibil muntuló thiañ hamadde noó íba, íte han lagai di, matá lagai di gorédde, gulami gorí thiañ hamai tuáñlla fathádde. Arek decór mazé zai, tuñí kuthá háthir malek óiyo. Uggúa gulam, kissú thiañ foicá ekkán billik mainde hondin hárile fole hoi no fare. Añárar uore bebosta iín boinna accíl, añárar koum añdá accíl, añárar koum nofang accíl, añárar koum buk accíl. Alhamdulillah, eddurot nái. Ekkán din, arekkán dec, areggúa koum, ei tinnán jinis lagibó. Iín aññí faraiyóre hoiddé noó. Kitabor hotá, zará siyasotdan ókkol, ulamaye keram ókkolor bútore siyasotdan ókkol siyasot gorí nizor koumoré azadi loi diyé, ítara yar 100, 200 bosór age hoiyé dé hotá, onorar muntú háziri didde. Din no tákile loiya dec Allah dóngco gorí félaiye. Agor ummot ókkolor góthona onora fúinno táibo, koume Lut, koume Nuh, Allah pake faníttu andi maijjé. Koume Lutoré zomin yían uldhai di maijjé, din no accíl dé. Koume Feraun, ítararé fanít dhufai maijjé. Ki no accíl dé? Dec no accíl dé no? Decór hókumot data, cókti no accíl dé no? Ana rabbukumul ala hoilé tor Feraun. Ki no accíl dé? Ekmatro din hoó de yían no accíl. Din no tákile dec no fa. Din asé, ítattún koumiyot nái, ezzon ezzonor maa báinor mazé ettefak nái, tará tará hoziya dibo dóre ducmonor mazóttu ek át golai dibo, nak golai dibo. Iín beggún asé, dec no tákileyó manúic íba eilla rifuzi boni táka foré, rifuzi bone de re arek decót, arek zonor decót, tuáñttu kessú goríbar nái. Terfalor sáni zibon gora foribó. Ehón din thíke raká, dec thíke raká, koum thíke raká, itaráre baki raká, baki rakíyore koumoré develop gora, dinoré develop gora, decót tákiyore decóre develop gora, ín uggúa uggúa alok alok part. Ínolla bout lamba cómoi fonná fora foré. Dec sóolite hon hon partor manúic lage, din sóolite hozatiyo manúic lage, ítarattú ki ki sifot táa foribó, gun giyan táa foribó, koumor bútore ettefak rakíte endilla hodún manúic lagibó, taráttu hon hon sifot gun giyan táka foribó, ín kitabor mazé bortoman zugot bistarito lekí félaiye. Añárattú yar tinnán hoóidde ekkán honó asé né? Din asé né? Hoó kiyá, mosóitor none waz goródde din, mosóit asé de din nái. Nomás asé de din nái. Ruza asé de din nái. Hodin none din? No. Híinore zani gorónor nam din de. Mon zokká gorónor nam din no. Nomás. Nomásor rukún hoówan, ecáror nomás zará foijjé, taráttu háziri loileyó cómboboto waásor mojolisottú zaibói. Tálla háziri no loiddé. Hotá hare hoiyúm? E bosór zibá tuñí ruza raikkó, goto bosór hoddíri? Ruzar mazé hoówan foroz, ehón fusár loile hoibar nái. Ekkán jinis añáráttu dine fañs bar asé de, yián óilde nomás. Islamor edún ze ahkam, Islamor edún ze kanun, aññí ki zani, aññí musolman hoiddé aijja añár 50 adde 60 bosór óiye, Kuran no cúddo gorí fori no fari, guñça Kuranor hotá bad do, sairgúa sura añáttu cúddo no, guñça sairgúa sura hotá bad do, bismillah cúddo no, aññí yó musolman. مسلمانی بود گردن نهادن، عنان خود به دست خواجه دادن. Musolmani mani Allar muntu holla zukai don, Allah zeén goittó hoiyé eén gorón, Allah tuáñre ikra foittó hoiyé, tuñí no foró, aññí no fori, aññí hon musolman óile mar, añáttu uggúa sura cúddo no, inor mani buzá, motolob buzá, inore duniyair mazé abar prosar gorá, ín lamba hotá, añár bútore Islam fit no óile, añár bútore Islam no tákile, aññí manúicoré dawot dir hoilé, añáttu elóm nái, aññí maincóre taalim dir hoilé, keén óibo obosta ín? Din yián nái. Asé hoi faribá né? Kuran hádise ze din, ze iman, ze nomás, ze ruza, ze zakat, ze hój, ze ebadot, añárattu saiyé, endilla ebadot ada gorí faridde honnúa asó? Añára honnúa así? Nái. Mazé moiddé ekkána cukkubar tukkubar óile juma foitto zai diba, duibar id fori diba, íbare musolman no hoó. Yíanor nam Islam no, yíanor nam din no. Añárattu dec nái. Añárar koum ettefak nái. Tinnán jinis ze dorhar insan uggúa zibon goitté ekkáno nái. Ekkáno nái de zibon ibá. Zattú dino nái, deco nái, koumo nái, tar zibon hondilla, añárar dóilla ya. International hórat hoiya, alomi hórat hoiya añára. Ekkán dece hórat dile no kulaibó. Endilla durbol, endilla atur, endilla mojbur ói giyói de, hono ekkán dece zodi añárare hórat diyóre failto sá de óile muúmikká 10 bosór hono suzuk nái. Data ekkán no de, enki international hórat loibolla ekkán document. Nizamor sáte macór hon tarikot zabi, hórattún loibolla, food card-ot ekkán system goijjé de. Añárar deddin ki dedde, ration deddin ki, hórat no né? Hórat háidde. Kiyá? Din nái, dec nái, koumor ettefak nái, zar harone terfalor tole táki hórat hábi. Ruulor mazé gari guredde, asá zaba goredde, dekón né? Añára ódde uggúa eilla koum accílam, añára ódde nizosso gari loiyóre nizor decor decor ruulor mazé berai faittám falla. Aziya terfalor sánir mazé aiyóre gari sola uddúa ká no zani. Tók de loiyum, sola uddúa no zani. Bou loibar agottú keéngorí solaibo cíka no foribó né? Añári zode ere kuthá-kathi ókkol dekkílam, dekír. Monor mazé sinta aiyé, añára zodi añárar decor mazé óitam, iyattún aró cúndor bála kuthá-kathir malek añára ódde boni faittám. Nái ki aziya? Zominor mazé zodi dán faikké de dahá gile, ehón dán faikké dahá zar, kiyé dadde dahá zar. Monot uçé de añárattú de endilla zomin accíl, añára ódde ek somot mazé algozzílam. Aziya algozzílam de zominottú marum gorí terfalor sánir mazé kiyólla ailam, ekkán sinta foré. Ar sinta gorí gorí boi táile no, ham gorá foré. Ek decóttu ek decór mazé zadde biman loiyóre passport banai. Añárattú ekkán dec accíl. Añárar decóttu añára passport gorí honóddin hój goittó zai faijjílam né? No kiyá fari, kiyólla no fari de? Ekkán buz aá foribó. Añára zibon bór zodi no buzí no buzí gorí, ar zonor héñsot zura foribó. Ehón bortoman zug ibár mazé añára Ruáingga Arkanor sombonde báfedde Hasim Razar yián tulóti. Yián loi somoi, yián loi akáce fatale bec kom ói giyé goi. Arkanor mazé ehón ham goríbar somoi. Arkanor mazé lami nizor right íba loibolla, nizor zibá hukuk asé íba loibolla ehón cómoi óiye. Keéne cómoi óiye de, hoçá hottú cómoi óiye, Bormar sorkar, Bormar entúno cómoi óiye, koumor entúno cómoi óiye. Bormar sorkar age cókticali accíl Arkanor mazé, no ze? Cókticali accíl. Ehón kiyá? Añárar zeduwa ducmon accíl, ducmon hédun uáñrar maa báinor mazé zógora fosad óiyore juddó soliyóre. Bormar sorkar norom ói giyé goi, neeli zagói foijjé de no né, Arkanot nái, hoógguá. Tóile juddó gorónor harone Bormar sorkar norom óiye. Ehón ziín Arkanore kontrol gorí raikké, taráttu hono aijjó ofis adalot, tarár hono hókumot, tarár ekkán nizam, tarár ekkán kanun, dostur boi no zagói. Tóile taró ek saidor mazé durbol, sorkar ek saidot durbol, ó ducmon hoóidde ín arek saidor mazé durbol. Dunú añárar ducmon. Añára bazinda nowazindar mazé ekkán kissá foijjí. Bazindattú bóle duwá hoitór. Dec cáir goríbolla mone hoór. Toi hoda ebbe baha ekkánot boi táikkum né, ekká dec cáir gorí na. Mone mone hoódde bóle, سیر کر دنیا کی غافل زندگانی پھر کہاں، زندگی گر کچھ رہے تو نوجوانی پھر کہاں۔ Ó duniyar gafel, ekká duniyai sáir gossé na, zindigi sob somot táibo né? Zindigi asé de juwani faibi né? Ekkena dura duri gora fore, sofor tofor in juwan hale gora fore, en hoi mocuwara sára sáir goittó neille. Rastar mazé bout hadesa bifot ókkol lot faiye, ede ekkán dhoóñr hadesa óiye goi. Ek dhákottú hoóilla ciyara, ar dhákottú kurbal. Duwáye ibáre ciyar goittó aiyér. Ducmon hoó óiye ze, uggúa kurbal ar uggúa hoóilla ciyara, dunúwaye hoitor deikké de uá, hoitoror gusso moza no né? Ehón zehón dunúwa hañsé aiccé aiccé, kurbal ekká cókticali hoóilla ciyarattún aró. Ibáre bad di, hoóilla ciyarare bad di, ciyari ibá tattú gaa gaa háito mone óiye. Hoóilla ciyara ó de cókticali jinis, dunúwar maa báinor mazé hozi ói giyói. Te hoitoijja hoódde, جب دو موذیوں میں جب ہو کھٹپٹ، تو اپنے بچنے کی فکر کر جھٹ پٹ۔ Zettót mazé duwá de asé tuáñr ducmonor maa báinor mazé hozi óibo, tuáñttú ekkán e cómoi yíanor mazé basibálla siddánto gora foribó. Íte toratori de asé yíanttú lori luwa giyói. Uitará hoijja toijja di ubáre hoñçaiyóre saát de ibá nái. Ehón añárattún endilla óiye, duwá muzi, añárare iza dille, zulum goijjille, koumor dormiyanor mazé hozi óiye, añárattú mazor cómoi yíanottú ekkán faida hásil gorí, dec loibolla ekkán bebosta óibo, dec loibar sinta gora foribó, bebosta gora foribó. Añára age no fari de, cókticali accíl dunú dol, dunú parti. Ekzonottú hókumot accíl, arek partire hókumote bol dito, modot goittó. Añárattú ítarar loi mukabela goríbolla ba tarár loi ekkúa buzabuzi goríbolla, tarár loi hotá hoibolla de suzuk no accíl. Cókticali accíl de. Ehón durbol ói giyói. Ehón yián Arkan zuddor moidan. Ei hísabe zaiyóre Arkanor de asé zomin yíanor mazé Arkanor hókdar ókkolottún hók loibolla mouka óiye, ducmon durbol ói giyé goi. Añára yar age mukabela ká gorí no fari, añárattú manúic no accíl. Ki manúic? Hoi añára beggún manúic no né? Éilla manúic no. Moidanot lami ham gorí fare de, self defense gorí fare de, jong gorí fare de, jongor malumat ola, jongor training yafta, sikkito manúic, tiañ foicá ola manúic no accíl. Ehón manúic ín beggún asé. Ruáingattún eçé decot baire boro boro sikkito manúic ókkol óiye, alem ókkol, mastor ókkol, activist ókkol beci óiye. Ín beggún zodi mile dóile, tiañ foicá ola manúic ó beci óiye, ín ó zodi mile dóile, siyasotdan ókkol beci óiye, ín ó zodi mile dóile, ulamaye keram ókkol beci óiye, ín ó zodi mile dóile, juwan ókkol beci óiye, ín ó zodi mile dóile, parti, ostrodari parti ókkol beci óiye, ín ó zodi mile dóile, cókti beggún no zaibbe beggún. Ducmon ó zodi durbol ói giyé dóile, Añára Ruáingga koumottú zodi fottí faáñtor manúic ókkol mili giyé goi de óile, cómoi íba honnúa íba no né? Beggún mili decót asé, bidecót asé, kempót asó, hár tobkar manúic zettót mazé añárattú tuwáile lotfa, beggún mili Arkanolla ham gorá foribó. Mouka óiye de. Ekkán ham goitté ham yíanolla cómoiyo lage, ham yían goitté samano lage. Cómoi óiye ham goríbar, saman nái, kamiyab no óibo. Saman asé, cómoi no óiye, ham no óibo. Hálor mazé mas saité gile cómoi uggúa lage, báçar cómoi. Báçar cómoi ówa foré. Ene báça óile no tuáñttú zal lagibo, cómoiyo lagibo, ham goríbar samano lagibo. Zalo lagibo, báça yó ówa foribó. Zuar óiye, zalo asé, cómoi no óiye, saman asé. Báça óiye, zal nái. Hamor cómoi kintu añáttu ham goríbar saman nái. Cómoi óiye añárattún, samano asé. Saman hoilam din. Añárar bútore moidanor mazé lamiyóre ham gorédde manúic ókkol agolóti asé, hom accíl, kempór mazé ai bec óiye ki no óiye? Añára zodi tará beggún loi buke buk milaiyóre, háte hát milaiyóre, zor Ruáinggar bútore zedún juwan ókkol asó, beggún Arkanor mazé gol. Añáttun de asé, gór besi modot gorá foille goijjum, longi besi modot gorá foille goijjum, añáttu fuain bides asé de beggúnor de asé, hoiyóre de asé modot goráiyum. Endilla zodi nizor ekkán ham buzí añára beggún lami, añára zettót mazé kempót asé din de asé, beggún ettefak ói moidanor mazé lamer de yián dekíbo, ham gorédde yián dekíbo, baár asé dine sai táibo niki, ya buli sai táker niki, modot gorédde no né? Koum zodi ettefak ói, hondún, kempót asó din, beggúne kempór gín sai táke de. Ítarao sai no táibo. Tarao modot goríbo, thiañ foicá ola gune. Saádde Ruáinggar juwan beggún, alem ulama, mastor ókkol, awam ókkol, juwan bái ókkol, maiyafuain zettót mazé beggún miliyóre Arkanolla ham gorér, siyasotdan ókkole hoibo, añára ítarare knowledge di. Thiañ lo hoibo, añára thiañ di. Maro, kengora foredde. Añára modot goijjum. Modot goijjé yó, gorér ó, goríbo yó. Cómoi óiye de. Fualla bou ainde fua balek ówa foribó né? Cómoi óiye, balek óiye mani biya goríbar cómoi óiye de. Buzíbar cómoi óiye. Bou fali falibar cómoi óiye. Zodi 7 bosóror mazé bou uggúa aní de, duní zonor rumot gólai diye. Bouwe hoódde ki aiyó na, hoó dhakile íte no za. Ei, hoçiyar maiyafua, kiyólla? Hoite. Toóu thanile ítar mammare hoó dim en hobo. Beinna añálla dua, fora thainno na kiya, añáttu katolla fora thana fore. Tar bafore hoó asé na hobo. Toóu gussá musi ítar kes kes aima, en hobo de. E bou no buze. Kintu bou buza foribo. Bou buzi zodi bou de, bouttú thana no foribo, te bou thanibo. Bouttú hoó no foribo, te age age aní dibo. Maa bafottú hoó no farban zut gorí, san hoór maille no mate de nasta aníbo. Hé hoór mari matile ki hobo? Ehón ne? Bou fai montor maa baf forai félaiye uwa, boure hábar de háral golaiyóre. Beçire hoó foribo, háite ekka aste háis, gal matibo sais, plastikor hoilla matibo sais. Hé bou buzedde. Te nize goríbo. Añárar koume ya siyasot buzer. Añárar koume zodi ya dec no tákile hondilla musibot yián buzer. Keén goille dec faiyum de yiáno buzer. Te buzedde cómor mazé lamile kamiyab no óibo né? Kamiyab óibo. Kamiyabir saman ki? Añárar koum aziya forikká hoódde Hasimor entulóti nakam, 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 beggún nakam. Óiya ki? Ekkán ham goitté, ham yiánor mazé successful keéngorí óiyum, kamiyab keéngorí óiyum, yián agottú buzí loi baade hamor mazé lama fore, noóile kamiyab no. Ham yián buzáiyo fore, ham yián keéngorí goijjum de, asbab ready gora fore. Manúic uggúa murad giyé, doto kessú sára. Te hoói no fare añí murad kiyólla giyí. Beci durot erar fúañti giyé. Te hoói no fare de añí kiyólla aiccí. Íte háli aibó náki de asé fuzali aibó, háli aizaibi. Kiyólla giyé hoói no fare de. Ar zaidde gasólla, dhoóñr thuni, keéngorí loiyum de gassúa, yián no zane. Gasót lagiyé, dhoóñr thunilla, dhoóñr sára, yó loi no faribó. Cómoi ówa foribó, asbab ó laibo, ham ó buzá foribó. Hoilam de, bára óiye, zal ó asé. Íte mogor zal mari no zane, mas keéngorí yián no zane, mas no faibó dode. Buzá foribó jinis yián, zana foribó, ze bec zane hálot, zal mari, tal mari íte bec fa. Tuñí zodi ilic masor zal loi zo, ilic mas faiba. Ére honó halaisa faibo né? Ilic masor zal loi gile, ilic masor zalor mazé halaisa bazibo né? No bazibo. Tuñí zodi fini loi giyó de óile, hórul mas faiba né? Fini loi gile finir mas. Siyon zal loi gile siyon zalor mas. Cótka loi gile cótkar mas. Ilicor zal loi gile ilic mas. Guilla zal loi gile guilla mas. Tuáñr zeén saman, Allah eén dibo de. Yar baáre no dibo. Tuáñr saman hoddúr, Arkan loite zeddúr saman eddúr. Rohingyar fottí uggwá dol nakam óibar wajá, foóila óilde Arkan sári aibár wajá ki? Añárattú aíka zaga foijjé Arkanottú, keéngorí dide añára? Amir sáborottú fusár loile hoóde bazi añárattú dawoti toblig no accíl. Eén hoó no ze, toblig no accíl ére Arkanot? Ó. Mastorottú fusár loile hoóde añárattú Ingilíc dha, uoror levelor Ingilíc zaniya no accíl. Ingilíc zaniya no accíl néki? Hom accíl deri. Moloiyórottú fusár loile hoóde añárattú din dórmo no accíl. Sódor olottú fusár loile hoóde añárattú thiañ foicá ola manúic no accíl, tuangor manúic no accíl. Ek ekzone ekkán ekkán hoó. Beggún de honó sóiyi no óibo, beggún de honó búlo no óibo. Gór yiánor mazé zor foredde óile, hontú zor foredde, fotto siná foribo, toi ére tuñí nari di fariba. Añára Rohingya koumor uore aziya 80 bosór foijjonto musibot aiyé de, hána hontú óiye de, fotto hontú óiye de, yián zodi no zanidde óile honódin naribálla suzuk no óibo, nari no faridde no niya. Fot nari no farir kiya? Hontú fot óiye no zani. Tarak naitte Bormar mazé guda gada, tarakor mukto oboruwa. Oçá hottú thelile dhoóñr gorí bañi zagói, eçá hottú tuñí meçá diyó, entú faní goler, faní golté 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 thaiti ói hañçi aró dhoóñr gorí bañi zagói. Zeçá hottú faní goler, eçá hottú meçá diya foribó, oçá hottú meçá dile, uiyade tarak óilde báñga ói zaibói. Yá eçá hottú hána óiye, ar eçá hottú meçá dir, étolla mamela zette zette dhoóñr ói giyói, báñga zette zette dhoóñr ói giyói. نہ سمجھو گے تو تم مٹ جاؤ گے اے ہندو ستا والے، تمہارے داستاں تک بھی نہ ہوگی داستاں نو میں۔ No buzódde óile duniyaittú Rohingya miti zaiba goi, tuáñrar hístrir uddá leká tákibo duniyair mazé. Eén uggwá koum accíla, nam nicán uddá no tákibo, mitai féler. Añárar dol ókkol zedún asé, beggún moksód ki? Añárar lammil. Moksódor lammil kamiyab no óde. Moksód ki? Añárattú toblig no accíl diyó no, dindar manúic no accíl diyó no, ektivist manúic no accíl diyó no. Ek lombor or mazé moidanor mazé langi jong goróiya manúic no accíl. Zar harone Rohingya koumore zeén mone hoó gorí faijje. Ar ze hotó bekuf koum, añára, añára koum. Añárattú Bormar mazé mousum accíl de tinnwá, zoror mousum, goromor mousum, cítor mousum. Fottí mousumolla zar zar botattú mousumor bifot yíanottú basibólla saman nái. Goromor mousumolla sáti asé, fen asé, agottú redi goijjá. Cítkalor mousumolla kuriyar hombol asé, agottú redi goijjá. Baricár mousumolla sáti edde zur accíl, agottú redi goijjá. Kiyá? Cítkal aile zafai fare fán, gorom aile sári fare fán, baricá zor dile meli fare fán. Zorottú basibálla, cítottú basibálla, goromottú basibálla. Zar zar bote tattú tattú beggúnottún saman accíl de no né? Kintu añárattú Rohingya koumolla duwa ducmon accíl de uwa, e ducmon ibáttun basibálla hattú ki saman accíl hoó sai? Ki saman accíl? Honó saman ede no gorí ducmonottún basibálla. Cítkale zeén hombol no táile cíti há. Goromor mazé fen no tákile, sáti no tákile gorome mare. Añárattún ducmonottún basibálla ostoro no accíle ducmone maijje. Añárar bútore juwan ókkol training yafta no accíl, ostro ola no accíl. Gramor maze zodi Moge goli zulum goitto goille de óile, 10 zon, 5 zon, 20 zon, 100 zon sina di tiyaibolla, endilla hono manúic no tákonor harone gramor maze goille murukkuain beggún fúfa duñr di zol goille maiyafuain lop fai tarár loi zulum cúru. Sina diyóre ducmon loi mukabola óiya manúic no accíl. Moidanor maze lamiyóre ham goríbolla zedún lage edún manúic no accíl. Zeddúr zana fore eddúr no zana óiya beggún etolla bóriyóre añárattú zulum háiyóre añára goijjé. Dec faibolla mon tákile, جینے کی ہو تمنا آباد پر تو کر لو، اجڑا ہوا ہے گلشن، برباد آشیاں ہے۔ Zodi duniyar maze ziyata tákito so, Arkan abar abad gora foribo. اجڑا ہوا ہے گلشن، برباد آشیاں ہے۔ Bagan óiran ói giyói, tuáñr baha uddúa báñgi felaiyé, bahar maze oindóra diyé. Abar zai no faros fán. مجھے کل چمن سے نکالا گیا ہے، میرا آشیاں بھی جلایا گیا ہے۔ Baganottú neelai di baha uddúa fura di felaiyé. Bíça uddúa tuwai rot gorí no faribi, endilla ói giyé goi. Hoóde añáráre UN e bebosta gorér. Zatisonghoye bebosta gorér. Zatisonghoye haré hondecán loi diyé? Baade baade. Dehá zai duniyar maze Filistin mozlum aijja añárattún aró bout age, añárattún aró cokticali koum, añárattún aró cíkkito koum, añárattún aró duniyai sine de koum, loi diyé né? Haré loi de? Kacmirot zulum soler, loi diyé né? Afganor maze 20 bosór foijjonto zuddo solonor fore Allah pake taráre en fotehe mubin diyé, aijjó duniyai wujudor maze aiccé loti endilla nusrot, endilla modot, endilla foteh kamiyabi honikka no óiyo. Keéngori faijjé? Afgani mujahedor hálot sóna, ki accíl taráttun? Amerikattún aró ektivist manúic ín, Amerikattún aró training yafta, Amerikattún aró mozbut jangju, Allar loi taalluk endilla, hádis Kuranor elóm asé, duniyabi teknolojir elóm asé, juddor elóm asé, siyasot buzé, ene zitte de no atikka, 20 bosór zuddo soille lagatar, atikka ziti giyé de no. 20 bosór foijjonto moidanor maze zuddo goitte goitte, boli dóra dile óite, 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 ahér ducmon mojbur ói giyé goi, hodún fathai faribo Amerikattún, morodde ín, midiya kontrol Amerika, ítarattú midiya nai, morodde ín no dehá de. Fottí macór maze 2 lak, 3 lak, 2 lak, 3 lak de feça foijje fous, 20 bosóror bútore hodún dibo ar? Joe Biden aiyóre loi giyé diri, corto corayet. Ostro zedún asé, biman hoó, B-52 hoó, beggún eri zaibi de, loi zai no faribi. Mani lowa foijje. Yá bóle abar hoór, hoóde añárar ostro añáráre diya foribó. Loi faille lobi diri, no diyum, tottú lowa foribó. Éilla manúic ówa foribó. Jong yián, zuddo yián, bazarot zai alu kina no, bazarot zai saá hár moto no, yiánor maze jan, mal, fuain, beggún diba diyó kamiyab no, sóhi usulor uore no óile. Jan zaibi goi, lokkó lokkó manúic moribi. Tarforó kamiyabir hañsa deká muckil. Etolla yiánor maze zuddor zedún pelan asé, ín zana foribó. Allar loi zibá taalluk táa fore, ibáu táa foribó. Ek lombor taalluk ma Allah. Allar sáte tuáñttún taalluk óiye de óile, Allah Kuranor maze formar, "كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله." Cóñço cóñço fathi, bec aforad asé de éilla fathir uottún Allah hoódde beci zitte ín. Ki loiyóre? بإذن الله, Allar ejazote. Ítara Allar modot aiyé de, endilla ekkán foribec kayem goijjíl, asmanottú fírista aiyóre modot gora fore de, endilla foribec, dini foribec kayem goijjíl. Bodoror zuddor maze 313 zon sahaba, óra hottú 3000 ahale Mokka, beggún soru saman, uñth, gura, toluwar, tir, koman, beggún loi redi. Sahabaye keram ókkol yián neeler diye 313 zon, tarikor kitabot lekédde gom gorí saman uddá no ólo. Abu Bokor Siddique hoódde, "Ya Rosulullah, añára hono zuddó goittó zaitté no. Abu Sufiyan añárar mal loiyóre Mokkar maze eriya giyé, din loi Camot giyé, añára ítarar yián turuki mallún loi félaiyum. Ítara zodi añárar loi zuddó goittó sádde óile zuddó goijjum, ar no gorédde óile añára zuddó no goijjum." Ítara hodún bebosa goitté giyé de manúic, ítarattú ki zuddór saman táibo né, hoi 313 zon neille de. Er oñsar mazé Abu Sufiyan gúri Mokka góille goi, entu Abu Jehel tará hoódde, Muhámmode kene añára rasta uñsi faribó hoi, 3000 loi neille, Bodoror mokam yíanor mazé zuddó cúru óiye. Hozorote Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam Bodoror moidanor mazé iman adde kaforor dormiyan mazé, kufirir dormiyan zettór mazé jong soler. Abu Bokor Siddik rodiyallahu taala anhu Allar nobir den dhákottú tiyari óiye. Allar nobi Bodoror moidanor mazé sóida di dua gorer, "اللهم إن تهلك هذه العصابة لم تعبد في الأرض." Allah, sóro zodi musolmanor jomaat íba duniyattún furai giyói de óile, e ruyu zominor mazé toré sóida goríya, tor gulami goríya honikka baki no táibo. اللهم أنجز لنا ما وعدتنا. Allah, tui de asé nobi ókkolore modot goríbi hoiyór dua, nobir etteba gorí ókkolore modot goríbi hoiyór dua, aziya modot yían fura gorí de asé na. Dua gorer. Allar nobir sádor ruma accíl de hañdot yían uddá fori giyói. Abu Bokor Siddik rodiyallahu taala anhu janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam hékka hékka hañdedde, sinattú dom atki zaibolla buli sar hañdaniye. Duát dóri tuli hoódde, "كفاك مناشدتك ربك." Ya Rosulallah, Allar hañsé za giriya zari goilla, apil goilla, eddúre kafi, ar gora foitto no. Tuliyóre dari bizi giyói de, balu boijjé de, inzari di rumallan hañdot diye. Allar nobittú sógor faní aijjó no fua. Darir mazé biza balu. Etúnor mazé háñciyóre hoódde, "أبشر يا أبا بكر، هذا نصر من الله." Abu Bokor, húc hóbor lo, húc hóbor lo, asmanottú modot aiyóre foóñser goi. Allah pake etúnor mazé ayat nazil gorer, "إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين." Tuáñra Allar hañsé istigasa foriyad goijjó, ezzone goijjé de Muhámmod, uitará moidanot. Ezzon beggúnor fokkóttu mutokollim boinné de uwá, "إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم." Tuáñra Allattú modot saiyó, Allah Robbul Alamin tuáñrar duaré kobul goijjé, "أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين." Añí lagatar 1000 fírista diyóre tuáñraré modot goríra. Ayat nazil óiyoré Allar nobir hañsé céc no óiyo, kuffar ókkol 3000 sof bondi goijjíl de uwá, sofor mazé dorham borham, ulot pulot, sofor benezam ói giyé goi. Adá góntar bútore musolman ókkole 70 zon kotol gorí, ar 70 zonoré bon goríyoré, ítara de asé tambur héçe loi ainné. Zuddó céc. Fírista hontú aiccé de? Asmanottún. Fírista ín yá nái, fírista more né? No more, cíñat fú dile moribó de. Allah íba yá nái? Asé. Fírista zín nazil goijjíl Bodoror mazé, asé to? Allah yó asé de óile, fírista íno asé de óile, modot kiyá no óiyer? Bodoror dóilla ekkán mahul, Bodori sahabar dóilla mujahid toiyar no de tolla. Ducentú. Bodori sahaba ówa foribó, esi botala ówa foribó. Ére honnúa accíl? Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu accíl. Ek cáire hoódde, "دنیا میں صداقت میں تیری نام رہے گا، صدیق تیری نام سے اسلام رہے گا۔" Sadakot táka foribó. Soccai, háñsa, duhabazi no, ferekbazi no, sadakot táka foribó. Zendilla Bodoror moidanot gilla Abu Bokkor Siddikottú sadakot accíl, endilla sadakot táka foribó. Hozorot Umor accíl Bodoror moidanor mazé, keén accíl de? "دنیا میں عدالت میں تیری نام رہے گا، فاروق تیری نام سے اسلام رہے گا۔" Aziya Umorttú adol accíl de yían buli hoi, aziya fura duniyar mazé forkac, endilla adel, endilla adol accíl, Hozorot Umoror zonar mazé hono musolman ókkole ekku hocto no fa. Endilla ekku adel, Islami hókumot kaim goijjíl de, Umor moidane Bodoror mazé accíl, etolla fírista aiccé de. Hozorot Usman Goni roziyallahu taala anhu accíl. Íba keén accíl de? "دنیا میں سخاوت میں تیری نام رہے گا، عثمان تیری نام سے اسلام رہے گا۔" Eén sahábot goijjíl de, 300 gúñra Hozorot Usmane Tobukor zuddór mazé dil, aró beci tiañ foicá dil. Saman só. Endilla sáhawot ola manúic lagibo. Moidanor mazé gilé de de, Allar rastar mazé jong goitté gilé de de, endilla manúic koumot táka foribó. Endilla manúic Usmanor dóilla moidane Bodoror mazé accíl de, Allah fírista nazil goijjé. Erfore honnúa accíl? Ali roziyallahu taala anhu. Ali roziyallahu taala anhu to bahaduri accíl. دنیائے شجاعت میں تیری نام رہے گا، حیدر تیری نام سے اسلام رہے گا۔ Hozorot Umor dóilla, Hozorot Ali dóilla bahádur lagibo, endilla bahádur foida ówa foribó. Toi Allah pake e sairgán sifotor manúic zodi táke, Arkanor mazé fírista nazil óibo. Ek lombor sodakot, dui lombor adalot, tin lombor sáhawot, sair lombor cujaat. Ín beggún zuddólla lage de jinis. Zettót mazé sairgán sifotor manúic, oinno gúnottúno sifot ín beggún accíl, sairgán sifotor manúic zettót mazé moidane Bodoror mazé laimmé, Allah fírista ókkolore ordar di félaiye, za musolman ókkolor modot. Ruáingga koumor nam duniyaittú miti zaiboi. Loi zar goi de no né? Keneda, Ostréliya, Amerika, loi zar goi. Loi zadde manúic unore hon zagat rakér, keéne rakér, keéne soler? Onora beggúnottú zana asé. Bormar mazé ze ze ham goittó, te hamot lagi giyé goi. Beinna óile saiyó na, dol loi, hañsi loi, fóñra loi, neele de lain dóri, ki goríbolla? Geramot zai ham goríbolla. Zará ham goittó Bormat, te ham dóri félaiye, duan goittó de te duan dóri félaiye, tobligor ham goittó de te toblig dóri félaiye, talimor ham goittó de ulamaye keram ókkol mosjid modorsa dóri félaiye, mastor ókkole private dóri félaiye, Arkan hone loibo? Añárar zibon, añárar nati-futir zibon, añárar uçédde nosolor zibon endilla gulamiyotot zaiboi de né, kempot zaiboi de né? Allah añára beggúnore nizor decór rait loi zaibolla, beggúnore ekmot ói sinta bábona goríbolla toufik nosib formok. Uggúa koum, uggúa manúic duniyair mazé zibon goitté, cántir zibon, izzotor zibon, oinno duniyair maincé zeilla gorér, oinno decór maincé zeilla gorér, tinnán cis manúic íbattú dorhar. Ek lomboror mazé din, dui lomboror mazé dec, tin lomboror mazé uggúa koum mili táka, ettefakul koum. Ekkánottu ekkán dorhar. Hóde din kiyá lager? Zai mari loi félaiyum de na, loi no faribi. Beggúnorottú uggúa kadere mutolak asé. Híbaye tuáñre dec sáraiyé diyó ene no, dec dibo diyó ene no. Añárattú dec sáriya foijjé de yián ki ene ene agiyé goi de né? No. Ede yaró 100 bosór agottú dec eri diya fore de endilla kessú bebosta, endilla kessú pozicon, endilla kessú moukef boni boni aiccé. Añára no banaileyó sorkare banaiyé. Ek lomboror mazé elomor zibá niki rasta accíl íba bon gorí félaiyé. Ki banaitó saiyé de? Añdá banaitó saiyé. Ditiyo lomboror mazé oinno develop óiye de decóttu honó manúic goliyóre Ruáinggare kessú knowledge, buddí, siyasot dibálla honó manúic golitó no de. Ki banai félaiyé de? Nofang banai félaiyé. Ruáinggare honó báca, Ingilic hoó, Bormis hoó, Arobi hoó, cíkito no de. Ki banai félaiyé de? Buk banai félaiyé. Fonná foitto no di, añdá banai félaiyé. Baáror honó digiri ola, doktor wagaira ókkol goríyore, duat ókkol goríyore, goríbolla mouka no de. Nofang banai félaiyé. Honó báca cíkito no de, buk banai félaiyé. Zibá nofang ó, buk ó, añdá yó, e tinnán musibot, e tinnán ruk zar bútore asé, íbar sombonde Allah ki hoór? Alif lam mim onora foittá duwa, صم بكم عمي فهم لا يرجعون. Allah hoódde añdá, nofang, buk. Endilla uggúa zodi manúic bifotor mazé foille, honikka zulum gorédde óile, manúic íba zalemor zulumottú basibálla honó foddoti asé né, honó bebosta óibo né? Noóibo. Suk tákito Honó boitta kussá mussí di sóge sai rasta bái duñr di faittó. Rasta bái duñr dibálla rasta no dekér, sók nái. Zodi buk no óito, keskesai faittó, horíkkare dhahai faittó. Awaz di dhoóñr gorí keskesailé bicí bifotor mazé foijjé, en tháriyoré manúic ókkol uzaitó, taré súrai loitó. Awaz nái, buk. Yárfore nofang. Hom az hom han tákile acefacé honó honíkka mater né, lorer sorer né, íkka uggúa manúic zaf di fare. Zaf dile one ite duñri dari aiyóre ki keén óiye de uggúa hotábattára hoitó. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. Manúic íba añdáiyo, nofangó, buk, فهم لا يرجعون، أي لا يرجعون من العذاب. Azabottú bek aitó sailé, yián bad di, yiánottú raháyi loiyóre, bek aitó sailé honótte ai no faribó. Añárar uggúa endilla koum banaibálla tará bebosta loiyé, añára dóde beggún zalor mazé bazi giyé goi. Bazi lasottú ki óiye, añára añdáiyo, nofangó, bukó, maille añdá de, dáibolla rasta nái. Maille keskesaibálla, duniyaré buzáibolla báca nái. Ruáingga hotá ki buzér né te? Ó bazi, añáre marer de. No buzé. Ei tinnán bifodor harone aziya zulumottún raháyi óibolla honó bebosta nái. Aijjó añára zulumot, Arkanot asé de iín, ehóno zulumot. Kempot asé de iín, ítara arek ocánti. Baáire asé de iín arek ocánti. Zará oinno decór mazé giyé goi, gulami gorédde. Onor fua zibá onolla mace 30,000 thiañ dóre thiañ der. Íte siyaror mazé tibil muntu loi thiañ hamadde no óiba, íte han lagai di, matá lagai di gorédde, gulami gorí thiañ hamai tuáñlla fathádde. Arek decór mazé zai, tuñí kuthá háthir malek óiyo. Uggúa gulam, kissú thiañ foicá ekkán bildik mandi, hondin hárile fole hoi no fare. Añárar uore bebosta iín boinna accíl, añárar koum añdá accíl, añárar koum nofang accíl, añárar koum buk accíl. Alhamdulillah, eddurot nái. Ekkán din, arekkán dec, areggúa koum, ei tinnán jinis lagibó. Iín aññí fáraiyóre hoiddé no. Kitabor hotá, zará siyasotdan ókkol, ulamaye keram ókkolor bútore siyasotdan ókkol siyasot gorí nizor koumoré azadi loi diyé, ítara yar 100, 200 bosór age hoiyé dé hotá, onorar muntu háziri didde. Din no tákile loiya dec Allah dóngco gorí félaiye. Agor ummot ókkolor góthona onora fúinno táibo, koume Lut, koume Nuh, Allah pake fanittú andi maijjé. Koume Lutore zomin yián uldhai di maijjé, din no accíl dé. Koume Feraun, ítarare fanit dhufai maijjé. Ki no accíl dé? Dec no accíl dé no? Decor hókumot data, cókti no accíl dé no? أنا ربكم الأعلى hoilé tor Feraun. Ki no accíl dé? Ekmatro din hoó de yián no accíl. Din no tákile dec no fa. Din asé, ítattún koumiyot nái, ezzon ezzonor mabainor mazé ettefak nái, tará tará hoziya dibo dóre ducmonor mazóttu át golai dibo, nak golai dibo. Iín beggún asé, dec no tákileyó manúic íba eilla rifuzi boni táka foré, rifuzi bone de re arek decót, arek zonor decót, tuáñttu kessú goríbar nái. Terfalor sáni zibon gora foribó. Ehón din thíke raká, dec thíke raká, koum thíke raká, ítarare baki raká, baki rakíyore koumore develop gora, dinore develop gora, decót tákiyore decóre develop gora, iín uggúa uggúa alok alok part. Iínolla bout lamba cómoi fonná fora foré. Dec sóolite hon hon partor manúic lage, din sóolite hozatiyo manúic lage, ítarattú ki ki sifot táa foribó, gun giyan táa foribó, koumor bútore ettefak rakíte endilla hodún manúic lagibó, tarattú hon hon sifot gun giyan táka foribó, iín kitabor mazé bortoman zugot bistarito lekí félaiye. Añáráttu yar tinnán hoóiddentu ekkán honó asé né? Din asé né? Hó kiyá, mosóitor none waz goródde din, mosóit asé de din nái. Nomás asé de din nái. Ruza asé de din nái. Hodin óile din? No. Híinoré zani gorónor nam din de. Monzokká gorónor nam din no. Nomás. Nomásor rukún houwán ecáror nomás zará foijjé, taráttu háziri loileyó somboboto wazor mojolisottú zaibói. Tálla háziri no loidde. Hotá haré hoiyúm? E bosór zibá tuñí ruza raikkó, goto bosór hoddiri? Ruzar mazé houwán foroz? Ehón fusár loile hoibar nái. Ekkán jinis añáráttu dine fañsbar asé de yían óilde nomás. Islamor edún ze ahkam, Islamor edún ze kanun, aññí ki zani, aññí musolman hoiddé zar bos 50 adde 60 bosór óiye, Kuran no cúddo gorí fori no fari, guñça Kuranor hotá bad do, sairgúa sura attú cúddo no, guñça sairgúa sura hotá bad do, bismillah cúddo no, aññí yó musolman. مسلمانی بود گردن نهادن، عنان خود به دست خواجه دادن. Musolmani mani Allar muntu holla zukai don, Allah zeén goittó hoiyé eén gorón, Allah tuáñre ikra foittó hoiyé, tuñí no foró, aññí no fori, aññí hon musolman óile mar, añáttu uggúa sura cúddo no, inor mani buzá, motolob buzá, inore duniyair mazé abar prosar gorá, in lamba hotá, añár bútore Islam fitna óile, añár bútore Islam no tákile, aññí manúicoré dawot dir hoilé, añáttu elóm nái, aññí maincóre taalim dir hoilé, keén óibo obosta in? Din yían nái. Asé hoi faribá né? Kuran hádise ze din, ze iman, ze nomás, ze ruza, ze zakat, ze hoj, ze ebadot, añárattu saiyé, endilla ebadot ada gorí faridde honnúa asó? Añára honnúa así? Nái. Mazé moiddé ekkána cukkubar tukkubar óile juma foitto zai diwa, duibar id fori diwa, ibare musolman no hoó. Yíanor nam Islam no, yíanor nam din no. Añárattu dec nái. Añárar koum ettefak nái. Tinnán jinis ze dorhar insan uggúa zibon goitté, ekkáno nái. Ekkáno nái de zibon ibá. Zattú dino nái, deco nái, koumo nái, tar zibon hondilla, añárar dóilla ya. International horat hoiya, alomi horat hoiya añára. Ekkán dece horat dile no kulaibó. Endilla durbol, endilla atur, endilla mojbur ói giyói de, hono ekkán dece zodi añáre horat diyóre failto sá de óile muúmikká 10 bosór, hono suzuk nái. Data ekkán no de, enki international horat loibolla ekkán document. Nizamor sáte macor hon tarikot zabi, horattún loibolla, food card-ot ekkán system goijjé de. Añárar deddin ki dedde, ration deddin ki, horat no né? Horat haidde. Kiyá? Din nái, dec nái, koumor ettefak nái, zar harone terfalor tole táki horat hábi. Ruçor mazé gari guredde, asá zaba goredde, dekón né? Añár ódde uggúa eilla koum accílam, añár ódde nizosso gari loiyóre nizor decor dase ruçor mazé berai faittám falla. Aziya terfalor sánir mazé aiyóre gari sola uddúa ekká no zani. Tók de loiyum, sola uddúa no zani. Bou loibar agottú keéngorí solaibo cíka no foribó né? Añári zode ere kuthá háthi ókkol dekkílam, dekír. Monor mazé sinta aiyé, añára zodi añárar decor mazé óitam, iyattún aró cúndor bála kuthá háthir malek añára ódde boni faittám. Nái ki aziya? Zominor mazé zodi dán faikké de dahá gile, ehón dán faikké de dahá zar, kiyé dát de dahá zar. Monot uçé de añárattú zendilla zomin accíl, añára de ek somot mazé al goijjílam. Aziya al goijjílam de zominottú marum gorí, terfalor sánir mazé kiyólla ailam, ekkán sinta fore. Ar sinta gorí gorí boi táile no, hamó gora fore. Ek decóttu ek decór mazé zadde biman loiyóre passport banai. Añárattú ekkán dec accíl. Añárar decóttu añára passport gorí honóddin hóc goittó zai faijjílam né? No kiyá fari, kiyólla no fari de? Ekkán buz aá foribó. Añára zibon bór zodi no buzí no buzí gorí, Ar zonor háñsot zura foribó. Ehón bortoman zug ibár mazé añára Ruáingga Arkanor sombonde báfedde Hasim Razar yián tulóti. Yián loi cómoi, yián loi akáce fatale bec kom ói giyé goi. Arkanor mazé ehón ham goríbar cómoi. Arkanor mazé lami nizor rait íba loibolla, nizor zibá hukuk asé íba loibolla ehón cómoi óiye. Keéne cómoi óiye de, hoçá hottú cómoi óiye, Bormar sorkar, Bormar entú no cómoi óiye, koumor entú no cómoi óiye. Bormar sorkar age cókticali accíl Arkanor mazé, no ze? Cókticali accíl. Ehón kiyá? Añárar zedúa ducmon accíl, ducmon hédun uánar maa báinor mazé zógora fosad óiyore juddó soliyóre. Bormar sorkar norom ói giyé goi, neeli zagói foijjé de no né, Arkanot nái, hoógguá. Tóile zuddó gorónor harone Bormar sorkar norom óiye. Ehón ziín Arkanore kontrol gorí raikké, taráttu hono aijjó ofis adalot, tarár hono hókumot, tarár ekkán nizam, tarár ekkán kanun, dostur boi no zagói. Tóile taró ek saidor mazé durbol, sorkar ek saidot durbol, ó ducmon hoóidde ín arek saidor mazé durbol. Dunú añárar ducmon. Añára bazinda nowazindar mazé ekkán kissá foijjí. Bazindattú bóle duwá hoitór. Dec cáir goríbolla mone hoór. Toi hoda ebbe baha ekkánot boi táikkum né, ekká dec cáir gorí na. Mone mone hoódde bóle, سیر کر دنیا کی غافل زندگانی پھر کہاں، زندگی گر کچھ رہے تو نوجوانی پھر کہاں۔ Ó duniyar gafel, ekká duniyai sáir gossé na, zindigi sob somoi táibo né? Zindigi asé de, juwani faibi né? Ekkena duñra-duñri gorá fore, sófor tófor ín juwan hale gorá fore, en hoi mocuwara sára sáir goittó neille. Rastar mazé bout hadesa bifot ókkol lot faiyé, eçé ekkán dhoóñr hadesa ói giyé goi. Ek dhákottú hoóilla ciyara, ar dhákottú kurbal. Duwáiye ibáre ciyar goittó aiyér. Ducmon hoó óiye ze, uggúa kurbal ar uggúa hoóilla ciyara, dunúwaye hoitor deikké de uwá, hoitoror gusso moza no né? Ehón zehón dunúwa hañsá aiccé aiccé, kurbal ekká cókticali hoóilla ciyarattún aró. Ibáre bad di, hoóilla ciyarare bad di, ciyari ibá tattú gaa gaa háito mone óiye. Hoóilla ciyara ó de cókticali jinis, dunúwar maa báinor mazé hozi ói giyói. Te hoitoijja hoódde, جب دو موذیوں میں جب ہو کھٹ پٹ، تو اپنے بچنے کی فکر کر جھٹ پٹ۔ Zettót mazé duwá de asé tuáñr ducmonor maa báinor mazé hozi óibo, tuáñttú ekkán e cómoi yíanor mazé basibálla siddánto gorá foribó. Íte toratori de asé yíanttú lori luwa giyói. Uitará hoijja toijja di ubáre hoñçaiyóre sáñt diba nái. Ehón añárattún endilla óiye, duwá muzi, añáráre iza dille, zulum goijjílle, koumor dormiyanor mazé hozi óiye, añárattú mazor cómoi yíanottú ekkán faida hásil gorí, dec loibolla ekkán bebosta óibo, dec loibar sinta gorá foribó, bebosta gorá foribó. Añára age no fari de, cókticali accíl dunú dol, dunú parti. Ekzonottú hókumot accíl, arek partire hókumote bol dito, modot goittó. Añárattú ítarar loi mukabela goríbolla ba tarár loi ekkúa buzabuzi goríbolla, tarár loi hotá hoibolla de suzuk no accíl. Cókticali accíl de. Ehón durbol ói giyói. Ehón yián Arkan zuddor moidan. Ei hísabe zaiyóre Arkanor de asé zomin yíanor mazé Arkanor hókdar ókkolottún hók loibolla mouka óiye, ducmon durbol ói giyé goi. Añára yar age mukabela ká gorí no fari, añárattú manúic no accíl. Ki manúic? Hoi añára beggún manúic no né? Eilla manúic no. Moidanot lami ham gorí fare de, self defense gorí fare de, jong gorí fare de, jongor malumat ola, jongor training yafta, sikkito manúic, tiañ foicá ola manúic no accíl. Ehón manúic ín beggún asé. Ruáingattún eçé decot baire boro boro sikkito manúic ókkol óiye, alem ókkol, mastor ókkol, activist ókkol beci óiye. Ín beggún zodi mile dóile, tiañ foicá ola manúic ó beci óiye, ín ó zodi mile dóile, Siyasotdan ókkol bicí óiye, íino zodi miledde óile, ulamaye keram ókkol bicí óiye, íino zodi miledde óile, juwan ókkol bicí óiye, íino zodi miledde óile, party, ostrodari party ókkol bicí óiye, íino zodi miledde óile, cókti beggún no zaibbe, beggún. Ducmon zodi durbol ói giyé de óile, añára Ruáingga koumottú zodi fottí partor manúic ókkol mili giyé goi de óile, cómoi íba honnúa íba no né? Beggún mili decót asé, bidecót asé, kempót asó, hár tobkar manúic zettót mazé añárattú tuwaliye lottá, beggún mili Arkanolla ham gorá foribó. Mouka óiye de. Ekkán ham goitté ham yíanolla cómoi ó lage, ham yían goitté saman ó lage. Cómoi óiye ham goríbar, saman nai, kamiyab.